Finkambun la. Bata bama ba fet. Bok shima bo benna. Mana njumbu ma fa ba lengo ket bu len ngren mekala benin ambak de bu zeben chup la zeben chup majumba ba mvongo ket la bronchite, diarrhée, dysenterie, constipation, fatigue, hépatite. Ba fe be bitsoma bolo ma na ndon ninje num na mbunda ple ngambe kako mbar de bonum ba bo blessure ne ma kako bo zaya bo nya le de la blessure be men vang ze ayokne oyokne kwa ko oyokne lumbelu madi bon chang yom vang na ba bu chang bon shum vang na ndo num ba made sida ngambe koklo cancer ngambe kwishu rim ngambe monwo tu ngambe kyak gal ngambe mbona maux de tête be yachu mbar de ne même be bo migraine bon be nzak ba kwinchu ne mo kwinchu bo yachu mode mbar de no bo migraine bon abon an mbanglang ya kwinchu bon ba no ndu da no ya mbanglang ya ag so yam no body nganem bo ma bo yachu lo jaunisse be njob ya lèpre ngambe nkino bo njo nga nkin ba bo lèpre rhumatisme ngambe ngo bil ngambe nje corona ngambe njonjo ango kwa njonjo cha no folie ngambe po mbo butsang bo yong nsang bo jante Bronchite, baknza, diarrhée, kombang, dysenterie, bamba, constipation, bican, fatigue, botte, hépatite, joubi, plaie, kekou, sida, koklok, tout, cœur, cancer, kwishu, rhume, mangou, gal, mbona, maux de tête, tchoune kwina, jaunisse, diabia, rhumatisme, nka, lèpre, kina, onchocercose, nyulak, blessure, mvanga, bile, nju, coronavirus, njonjombi cha, migraine, yachu, folie, ba, rougeole, akba ngren, varicelle, nzap mekala, kushe, bu oke, paludisme, bu sengte, ochinda, itseme bo.